Wel, croeso i chi gyd sy'n calendr adfent digidol eto eleni. Gobeithio'n wir y gewn i'ch cwmni chi bob dydd o nawr tan y Nadolig. Tybed os ych chi wedi gosod addurniadau Nadolig yn eich cartre chi eto. I ni wedi cychwyn arni yn ein tŷ ni, a phan fyddai'n twrio drwy'r blwch addurniadau Nadolig bob blwyddyn, wi wastad yn dod ar draws ambell i addurn sy'n dod ag atgofion melys iawn i'r cof. Cymrwch chi enghraifft, pethau tebyg i hyn, cardiau Nadolig oedd y plant wedi gwneud pan maen nhw'n go ifanc wrth ei golwg hi. A phob blwyddyn, fyddwn ni fel teulu yn gosod y addurniadau arbennig hyn o waith llaw fy mam, fy neweddar fam erbyn hyn. A mae gyda ni gasgliad o addurniadau a greuwyd yn llwyr gan ei dwylo medrus hi. Mi roedd mam yn wyniadwraig arbennig iawn. Mi roedd ei mam hithau hefyd. Yn anffodus, mae'r ddawn fel pe bai wedi sgipo ngenedlaeth i, ond mae'n merched ni yn parhau'r traddodiad teuluol ac yn handi iawn gyda nodwydd. Wrth edrych ar ôl gwaith bysedd mam ar yr addurniadau Nadolig bob blwyddyn, fedrai fyth o ffeidio rhyfeddu at berffeithrwydd a chywreinder i gwaith. Pob pwyth yn berffaith yn ei le, yn dal holl dapestri stori'r Nadolig ynghyd. Ac wrth i ni ystyried stori'r Nadolig cynta, mae llawer iawn o gymeriadau a golygfeydd yn perthyn iddi. Mair a Joseph yn gadael eu cartre ac yn mynd i Fethlem i gofrestru, ystabal ar anifeiliaid, y bugeiliaid ar engylion, Herod ar sêr ddiwiniaid a chymaint mwy. Ond un cymeriad sy'n bwysig yn y stori, ac mae yna un cymeriad sydd fel edau yn dal y cwbl ynghyd, a Iesu Grist yw hwnnw. Ef yw'r llun arian yn hapestru'r Nadolig, yn tynnu'r holl olygfeydd ynghyd. Erbyn heddi mae llawer mwy olygfeydd a chymeriadau'n perthyn i ddathliadau'r Nadolig. Ond cofiwn bob amser, heb Iesu, fydd e'r cwbl oll yn ymddatod a thapestri stori'r Nadolig yn peidio bod. Ie, rhyw feddyliau bach fel na ddath i fi wrth dwrio drwy blwch yr addurniadau Nadolig eleni. Be ddath i'ch meddwl chi, tybed?